Samtök sjómanna og sveitarstjórnarmenn á Vestfjörðum hafa síðustu daga gagnrýnt rannsóknarnefnd sjóslysa í tengslum við umfjöllun Kastljóss sjóskaðan við Aðalvík í sumar. Jón Þórðarson skipstjóri og útgerðarmaður á Bíldudal átti Jón Hákon, bátinn sem fórst lengst af, en hann hét þá Höfrungur. Hann undrast mjög að báturinn hafi ekki verið tekinn af hafsbotni. Sjálfur segist hann hafa reynt að koma upplýsingum til sjóslysanefndar sem hafi sýnt í lítinn áhuga. Þær snúast meðal annars ítrekaðar bilanir og lélegt eftirlit skoðunaraðila með björgunarbúnaði skipsins. Helgi Seljan og Ingi R. Ingarsson ræddu við Jón. Það hafði þetta margar spurningar vaknað eftir að þetta hræðilega slys var þarna í sumar. Svona kannski, þú segir mér aðeins frá að því að báturinn var auðvitað, honum hafði verið breytt frá því að hann var byggður fyrst. Varandi stöðuleika og allt slíkt í sambandi við þær breytingar. Það hefur allt saman, ég lá allt saman fyrir að vera í lagi eftir þær eða hvað? Já, báturinn hún smíðar uppaflega 88 og síðan förum við bræðunir ég og Arnar í breytingar á bátnum 97. Þá breykkum við bátinn og lengjum hann um 25 og breykkum hann um metr. Þá var ég sett í hann nýr gálgi og spil og tromla og svona fleiri breytingar sem eru gerðar. Og eftir það er náttúrulega bátur stöðuleika mældur og ég vil meina það að sjóhæfni bátsins hafi verið mjög góð alla tíð og það voru ekki gerðan eina breytingar á honum eftir það nema vélaskipti sem fóru fram 2002. Þannig að það hefur allt saman verið reiknað út þarna eftir þessar breytingar og síðan ekki breytt þannig að það hefði haft nokkur áhrif? Nei, bátnum var ekkert breytt eftir það, eftir þessar breytingar og stöðuleika gögn sýndu góðan stöðuleika og hann var ballestaður mjög vel, það voru setta þyngingar á kjölinn og við vildum gera þetta allt saman eins best eins og kostur var og það var líka reyndin að báturinn reyndist afskaplega vel alltaf tíð sem að við áttum að. Það er bara skiljóskrafa, myndi ég segja, að það ætti að gera það að taka skipið upp og það er mjög einfalt að taka það upp og rannsaka þennan björgunarbúnað sem að var í bátnum og sjá hvað hefur ekki virkað um borð. Mínum huga er þetta bara, ég bara hissa á því að ég skuli ekki vera búið að því. Þessi björgunarbúnaður sem var um borð, þessi Olsengálgi og þessi tveir gúmmíbjörgunarbátar, hann hafði væntanlega alltaf verið skoðaður og undir eftirlitið eða hvað? Hann var alltaf skoðaður náttúrulega, bara eins og reglugerði kveða á árlega skoðun. Eiginlega saga þessara skoðuna, hún er dálítið sérstök. 1983 þá var pappi með gamla Höfrung fyrir rennara þessa báts. Í þeim bát var taska, björgunarbátur í tösku eins og var í gamla daga. Galimæðurinn ætlaði að halda svona smá björgunaræfingu fyrir okkur og með okkur þegar hann úrelti þann bát og keypti nýjan bát. Hann var þá búinn að vera í skoðun, fara í skoðun árlega í mörg ára náttúrulega og alltaf reglulega fara í skoðun. En þegar það átti að blása hann upp og þá gekk það engan veginn og það kom í ljós að það var allt ónýtt inn í bátnum. Þannig hafði ekki verið opnaður í fleiri ár. Þá kemur náttúrulega nýr bátur, 83. Síðan þegar að sábátur eru úreltur 2011, þá ætla ég að gera það sama og svo galimæðurinn, halda björgunaræfingu í höfninni, blása upp þennan úrelta bát og þá kemur í ljós eftir að vorum búin að draga í línuna að hann blés ekki út. Ég hafði samband við Siglingastofnun sem var nú svona frekar fámál um þetta atvik, hlýta að vera bara eitthvað klaufaskapur í okkur eða eitthvað þýðilegt. En ég óskaði eftir því að báturinn er rannsakaður. Sendan suður í Víking, björgunarbúna, og óskaði eftir því að Siglingastofnun er í viðstödd þegar hann er í opnaður. Það kemur þá í ljós að vírinn sem er festur við líflínu bátsins og í flöskuna og raunverulega á að taka tappan úr loftflöskunni, að þessi vír er ekki tengdur. Ég veit ekki til þess að það hafi verið
Siglingastofnun hafi farið af stað með neina eftirfylgni eftir þetta atvik. Sá aðli sem að skoða bátinn árið áður, hann bað með afsökunar á þessu og það eina sem ég hef heyrt af því máli eftir þetta. 2006 sem að það skoðunarmaður sem að kemur til að skoða Ólsingálgan og hann rekur þá augun í því að hérna vírinn sem að liggur inn í brú og upp í gálgan hann sagt, armurinn vitlaus smíðaður. Jón tók þessar myndir af búnaðinum fyrir og eftir að gert var við hann árið 2006. Eins og sérst gullineminn þannig útbúinn í lokuðum kassanum að ef togaður í handfang og vírinn sem sérst á myndinni strektur, togar það hamarinn á myndinni í öfuga átt, það að segja frá takkanum sem virkjar skotgálgan. Hér sérst hvernig búnaðurinn var eftir að gallin uppgötaðist og búið var að snúa gullaneminum og hamrinum við í kassanum, þannig að hægt var að virkja búnaðinn svo vírinn léti hamarinn þrýsta á takkan. Búnaðurinn sem ræðir eins og sá sem Hilmar Snorrason, skólastjóri Slysavarnaskólans, sýndi okkur borð í Sæbjörgu í síðustu viku. Svo kallaður Olsen sleppigálgi. Búnaðurinn þannig úr garði gerður að hægt að virkja hann bæði handvirt og svo sjálfvirt þegar gálgin fer á 1-4 metra dýpi vegna þrýstingsbreytinga. Ef virkja á hann handvirt gerist það hins vegar í gegnum vírinn sem tengdur við hamarinn sem hér sést sem við átak þrýstir á pinna sem skýtur gálganum út og losar þannig gúmmíbátinn. Við hérna breyttum þessu náttúrulega í samráði við skoðunarmanninn. Ég lét Siglingastofnun vita. Ég man ekki betur heldur en ég hafi sent þeim þessar myndir. En það alveg sama og ef ég fyrir að skipti það var aldrei neinn eftirfylgni af hálfu Siglingastofnunar þetta atvik. Það sem er ámælisvert finnst mér að Siglingastofnun láti ekki fara fram skoðun. Það kann að vera að þeir hafa gert það. Við höfum ekki hugmynd hversu margir svona gálgar eru í gangi í dag sem eru vitlu smíðaðir. Það getur vel verið með að segja það við höfum átt að vera búin að sjá þetta en það hlutverk eftir þess aðeina að skoða þennan búnað árlega. Þetta hafði farið í skoðun árlega og það allavega hana frá 1988 til hérna 2006 sem að þessi búnaður hefði ekki geta virkað. Hefur rannsóknarnefndin eitthvað rætt við þig og hefur sagt þeim frá þessu til dæmis? Ég sendi póst til rannsóknarnefndarinnar einu með tveim dögum eftir slysið og óska eftir hérna, fá að tala við nefndina, rannsóknarnefndina. Ég fekk svar frá nefndinu nokkur dögum seinna það að þeir myndi að hafa samband við mig fljótlega en þetta fljótlega hefur ekki skeða enn þannig að ég veit ekki hvort þeir ætla að gera það eða ekki en ég veit að svo sem smíðaði eða lagfærði hennar búnað hérna fyrir okkur í vélsmiðunni á Patrinsöri, hann hafði samband við nefndina og ætlaði að segja henni frá þessu sem hann hefði gert. Það má ekki taka það þannig að þetta sem ég breyttum hefur verið sagt, neikvætt, heldur það er jákvætt. En þeir vildu eiginlega ekkert við hann tala og ég er ekki að segja það að þetta hafi haft áhrif á þetta slys en það sem ég er að gaggrína er í þessu og vil gaggrína mjög hart, það er hlutverk Siglingastofnunar eftirlit með skoðunarstöðum, framfylgni skoðana og virðist ekki taka á að mínu viti þeim vandamálum sem upp koma og er verulega gaggrínusvert. Ég hef upplifað margt í gegnum tíðina í þessu og hérna hún náttúrulega vera með skip í slip og skoðunum í fjölda ára tíu. Núna síðast í sumar var ég að vinna í skipi í Reykjavíkurhöfn sem átt að fara í haffæri en hafði verið með haffæri í ágúst í fyrra. Farþegabátur, farþegaskip, 70 farþegaleyfi og eftir skoðun á þeim búnaðum borði því skipi að þá hefði það skip aldrei átt að fá haffæri í ágúst í fyrra miðað við þann frágang á búnaði og annað sem að þar verið borð. Hérna, björganbátnir sem þar voru um borð, þeir voru hérna, ekki festir niður með réttum hætti, það vantaði sílgjurnar, handsílgjurnar, handlosunarbúnaði, hann var ekki til staðar. Hammerinn, hann var til staðar sem að skera á línuna sko, sem að festi bátnum, en ekki handlosunarbúnaði. Og þetta skip hafði fengið haffæri skýrtinni og fengið skoðun fyrir farþegaflutninga án þess að vera með björgunarbúnaðin í lagi? Já. Mitt hlutverk var að koma skipinu bara í gegnum haffæri.
það kláraðist ekki vegna fjárskorts eiganda. Hefði ég haldið áfram með að koma þessu skipi Gullfoss í skoðun og þá ætlaði ég að óska eftir fundi með forstjóra samgöngustofu og deildarstjórum um þessi mál innan stofnuninu. Það er eitthvað verulegt að innan stofnuninu. Og Kastljós óskaði eftir upplýsingum og viðbrögðum frá samgöngustofu síðast einn föstudag. Óska var eftir aðgangi að skoðunarskýrslum Jóns Hákonar og Höfrungs frá árinu 2000 til dagsins í dag og öðrum upplýsingum um skoðanir á bátnum. Beiðinu um viðtal var hafnað þar sem málið væri til rannsóknar hjá sjóslysanefnd. Kastljós fékk hins vegar þau skilaboð að upplýsingabeiðnin yrði afgreidd eins fljótt og auðið væri. Síðdegis barst hins vegar bréf frá lögmanni samgöngustofu að Kastljós fengi hvorki aðgang að skoðunarskýrslum né öðrum gögnum. Stofnunin teldi sér ekki heimilt að veita upplýsingarnar þar sem rannsókn stæði yfir. Í bréfinu staðfesti stofnunin þó að í eitt skipti hefðu átt sér stað bréfaskipti vegna athugasemda Jóns við eftirlit. Við því hafi verið brugðist með viðeigandi hætti og málinu fylgt eftir við þann sem skoðaði bátinn. Kastljós hefur ákveðið að kæra ákvörðun samgöngustofu til innanríkisráðuneytisins og úrskurðanefndar upplýsingamál.